Muy buenos días, damas, caballeros. Aquí acabo de comprar esta minivan. Es una 2006 Honda Odyssey. Eh, Pagué para chequear el récord, qué mantenimiento le habían dado, el cual me dice el papel que habían cambiado el filtro de cabina, ¿verdad? Mire, ustedes creen en el dealer? Tengan mucho cuidado, ¿de acuerdo? Este filtro no ha sido cambiado menos de un año y medio. Está muy sucio. Como pueden ver, esto no es filtro de 6 meses, ¿no? Bueno, voy a reemplazarlo ya que acabo de comprarla. El filtro está aquí, en esta parte, en la guantera, al fondo. El cual para remover como ven aquí, las patitas, vamos a explicar un poquito, ¿verdad? Aquí lleva dos piezas, una del lado izquierdo y una del lado derecho. La piecita es esta, la cual topa aquí para que no se abra, ¿verdad? Se sostenga. Bueno, para removerla vamos a levantar un poquitito aquí y como ven tiene dos clips aquí, ¿verdad? Si lo ven, estos pedacitos son los que enganchan por dentro. Entonces esta, cuando la vaya a poner para atrás, bueno, a quitar primero, viene así. Yo lo que hice, que antes de quitarlo agarré un poquito de jabón y le puse en las esquinas aquí, para que no se me quiebre, ¿verdad? Jabón o un poquito de lubricante, el cual la pieza entra así. La pieza entra y engancha, ¿verdad? A ver, no mire bien, disculpe. La pieza entra aquí y engancha, pero para sacarla yo usé este piquito. Se mete por aquí adentro. Es más, con la mano puedo hacerlo, levanta un poquito o oprimir con este pico, ¿verdad? Como pueden ver. Lo difícil de hacerlo nomás con una mano. Se me hace difícil. Se me hace difícil hacerlo, a ver. Agárrame. Así, aquí. Entonces aquí tiene estos picos. Lo que hace uno es primero empujar hacia afuera, ¿verdad? Esto sale y ya aquí tengo la caja para meterlo. Hay que entrar primero esta pieza aquí, así, y ahí empujarlo hacia adentro. Así es como se saca esta piecita. Como ven, es muy fácil, ¿verdad? Mire, solo empuje con el, no necesita herramienta, o empuje con algo hacia afuera o con el dedo. Fácil. Para ponerlo, igual, entra primero esta pieza, asegúrese de que entre. Y ahí está, listo. Bueno, igual para sacarlo, con el dedo lo empuja hacia afuera, le mete un poquito y la suelta y listo. Ahora sí vamos a ver por qué me hacía ruido esta máquina. Cada que prendía el aire acondicionado me hacía demasiado ruido y pues al final encontré cuál es el ruido, ¿verdad? El aire acondicionado, cada que prendía el aire me hacía un ruido muy feo. Me hace. Entonces, inspeccionando aquí el motor, mire lo que hay adentro, lo que está adentro, ¿verdad?
eso que está adentro es lo que me hacía ruido, o más bien voy a sacarlo. A ver, aquí un poquito difícil, que hay que estar usando las dos manos. Vamos a ver qué es lo que hay ahí. A ver qué encontramos. Como ven, alguna ardillita hizo de sus travesuras, ¿verdad? Una cáscara de avellana, o no sé el nombre que usted le dé. Y es muy dura, muy difícil de que la rompa el ventilador, porque no hay espacio donde entre. Y pues, oiga, se imagina, todo este ruido cuando prendía el aire se veía así. Aquí está una. A ver si hay más. Bueno, vamos a inspeccionar aquí más el área. Aquí hay otro pedazo. Mire, aquí está otro pedazo de avellana. Y pues ese ruido me hacía así, muy fuerte. Lo bueno que ya encontré la solución, ¿verdad? Lo que les recomiendo que le sople con algo, un vacuum, para que pues se asegure que no tenga nada adentro, ¿verdad? El cual el filtro de aire pues va en esa posición. Se lo voy a reemplazar. Mire cómo está el filtro viejo. Y vamos a ponerle uno nuevo, ya que cuando uno compra siempre hay que asegurarse de cambiar el aceite, los filtros de aire, muy importante. Esto podría pasar, ¿eh? Mire, es bien fácil, nomás deslícelo. Aquí tiene un clip y aquí tiene otro. Solo deslícelo. Ay, no se puede hacer todo. Lo mete, ¿verdad? Así, hacia adentro. Engancha y listo. Vamos a arrancarla, van a ver si ya no me hace ruido, porque este ruido era súper escandaloso. A ver. Como ven, ahora voy a poner el aire. Vamos a subirle a todo el ventilador. Ahí está solucionado, el cual pues yo pensé que estaba roto el ventilador de ahí, ¿verdad? Y ahora sí, listo el aire acondicionado, ¿verdad? Chequé, por favor, a lo mejor esto le podría pasar a su van y ya no va a oler mal, porque hemos cambiado lo que son el filtro de aire, ¿verdad? Miren qué cochino estaba, y es el que va dentro de la cabina. Bueno, ahora para poner hacia atrás la caja esta, yo les recomiendo que le ponga un poquito de jabón. Disculpen mi video. Un poquito de jabón aquí a estas piezas, ¿verdad? ¿Sí? Mire qué fácil es. Le pone jabón, la sube, le mete esta piecita primero. No, primero lo empuja, ¿verdad? Ahí, lo empuja en la posición que va a estar. Asegúrese de que entre. Cuesta un poquito de trabajo, pero como le puse jabón, ahora se resbala de las manos. Como ve, ahí está, ¿verdad? Ok, ahora vamos a ver aquí. Asegúrese que entre hasta el tope. Y como lo hice hace un rato, solo tiene que empujar aquí para que entren las patitas. Ahí está, ¿ve? ¿Quedó? Con la mano puedo hacerlo, no necesita herramienta, ¿eh? Ahorita que termine voy a empujarlo bien. Y como ve, ya quedó sostenido, ¿verdad? Ese es un lado, y el otro igual haga lo mismo con el otro lado. Póngale un poquito de jabón aquí en estas patitas. Así nomás un poco, para que resbale bien y le cueste menos trabajo. Agarramos, la ponemos aquí adentro. A ver si puedo poner la luz. Es que se me resbala. Ahora sí está, ¿verdad? Mire, empujamos la tapa hacia adentro. Ay. Ponemos, le metemos
hacia adentro. Voy a hacerlo con otra mano porque me dificulta el empujarlo, ¿verdad? Una vez que ya está, mire, entra, no se le vaya a caer, entra, lo sostiene, tiene que entrar hacia adentro, ya, así. Ahí está. Ve, con el jabón resbala fácil. Bueno, ahí está, solucionado. El aire acondicionado, hemos cambiado el filtro también. Y espero que esto les ayude. El cual ya no hace ruido. Voy a entrar a la van en este momento. Estamos haciendo los arreglos. Ya las luces ya van quedando también. Ahora sí vamos a escuchar el aire. Cómo está el aire de bonito. El aire acondicionado, ¿verdad? Si ustedes oyen, ya trabaja mucho mejor. Y más aire, más frío. Ya no se oye el ruido que había. Bueno, ahí está. Espero que no tengan este problema, pero si lo tiene, lo puede solucionar así. Muchas gracias. Nos vemos en otro video. Esta es una 2006 Honda Odyssey. Hasta la próxima.